Te pakanga i te paerangi. Ngā Atua Māori. Puka tuatoru. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi āna ake kōrero mō te pakanga o ngā atua i te paerangi, waihotanga iho a Mātorohanga me Nēpia Pōhuhu. Ko ētahi, he pitopito kōrero waihotanga iho nō te. Ko ngā mea kīhai i whakaae kia wehea ō rātou mātua, ka aro te riri ki a Tāne Māhuta, ki a Tāwhirimātea me Tūmatauenga mā, mō tā Whaea. Mai i taua wā, i hua ai te riri i waenga i a tātou, i te uri tangata. He mea kino te riri ina mau roa i waenga i te whānau. He riri he uaua te tuku. Koirā e pakanga tonu nei i te rangi, i te whenua, me te tai moana. Hoi ano, ka au ki ngā whakaaro o Whiro me ōna kaitautoko, he take te wehenga hei tohenga i te riri. Koirā te pakanga nui i te paerangi. Ahakoa i hea te pakanga, ka hua ōna ringa taha. I te paerangi, ko Whiro rāua ko Tūmatauenga ērā. Ko tō rāua nguha me tō rāua māia te kitea i te mura o te ahi. Me te kore o tētahi e tuku, e tuohu rānei. Ka tīkina e Tūmatauenga tētahi tao rākau motuhake, ko tōna īngoa ko Te Akerautangi. He taiaha, he whāngā karu, kia āhei ai tana kite i ngā mea katoa, ahakoa ahu mai i hea. Kapi katoa i te tauira whakairo tōna āhua. He mea hanga kia ngū tana kokoti i te hau, hei pare i te ākinga a te hoariri, hei pākaru hoki i te upoko, i tētahi atu wāhi rānei o te tinana. Ka rere te hua o te whawhai ki tētahi, ka hoki ake anō ki tētahi. Nāwai rā, ka kitea atu kua huri te tai ki a Tūmatauenga. Engari, nā te tautoko a ētahi atu i eke ai. Ka hua mai ko Tūmatakākā hei tino tuara mō Tūmatauenga. I waenga i a rāua ka karawhiua ngā tai whakaeke o te riri. Mai i tawhiti ko Tūpai, ko Tūmatahuki me Tūkapua Nā roto i te takutaku i ngā karakia tawhito, ka whiua ngā ahi tapu o te rangi ki runga i a Whiro te Tipua me āna ope tauā. Ahakoa ko Rūaumoko tērā te rū ana i te whenua mai i raro, he aha te aha? Ka riro tonu te rā i a Tūmatauenga me āna ika. I te mutunga o te pakanga, ko Tūmatauenga i toa, ā, ka hinga te tira a Whiro te Tipua. Ka tū mai a Tū hei atua o te tangata, hei atua tauā. Ko tā te ope tauā he tū whakamarumaru mō te kāinga. te wehenga o ngā whare wānanga i tīmata mai i reira, i te pakanga a ngā atua. Ko tā te whare āhuru he whakaora. Ko tā te whare maire he mākutu. Ko tā te whare kura he wānanga i te ira tangata. Ko tā te whare tū tauā he toko i ngā mahi o te riri. Ka rere a Whiro ki Rarohenga, ki reira whakamau tonu ai i tana riri mā te tuku mai i ngā mate urutā ki runga i te uri tangata, tae noa mai ki ēnei rā. He maha ngā īngoa mō Tūmatauenga, he maha rawa mō te rārangi i konei. Ko Tūkāriri, ko Tūkānguha, ko Tūkawhakaputaina ki te whei ao ki te ao mārama ētahi o ana īngoa. I te mutunga iho, ka wehea a Ranginui rāua ko Papatūānuku e Tāne Māhuta. Ko ia te kaitoko i te rangi i runga ake i a tātou nei. Ka wehea mai ngā whare hei nohoanga mō te riri, mō te wānanga, mō te mākutu, mō te tū whakamarumaru. Ko ērā whare katoa e mau tonu nei, tū te ao, tū te pō.